Ini kalau batuk pilek nih, rewel, minum susunya susah. Ayo Sui, minum. Nah, nggak suka pakai celana Sui ini. Ya, jangan gitu, masa cewek nggak suka pakai celana sih? Hah? Udah batuknya, udah belum? Udah belum. Kasuin tuh, ada upilnya tuh. Iya. Ayah. Halo teman-teman. Nah ini kepalanya nih dekok nih, ya. Ubun-ubunnya, aduh dekok banget. Bilangin nih Yanti, Uncle Sui males minum susu nih. Batuk pilek jadi males nih minum susu nih Yanti, Uncle nih. Gimana nih? Sui ini baru mau dikasih minum nih sama papanya. Sama Sus nggak mau, sama aku nggak mau sama papanya.